Nagyakan pa naman ako han January 1 na bisan ano na bagay, manatili kita maging kalmado. Jesus, nabigan niya, Eroy. Makangaralas. Diri ngay-an madagmit ba it maging kalmado ka, pero at least nasubukan naton it maging kalmado. Peste. Padaw nangangalas gud ako hin duro. Kaupay gud. Ada pa naman iton it iya kuan ba, it iya ayon-ayonan it magawas hiya didto it iya lungga. Tapos makaon, magsisinamok ba. Na diri pa naman ak iton it lakat-lakat, lakat-lakat. Naalimbabara na ak iton. Dako-dakoan it mga oras nga mga di punggol, lugod. Nanggigigil gud ako. Diri iton hira ngadto magkuan-kuan, magkuan-kuan. Habang waray pa ak didto ha sulod, ada gud ito it ira mga favoritism ito. Ada to. Mano? Nakakasala gud. Imbis nasiring gud ako na magbabag-o na ako yana na tuig. Na-high blood gud ako hin duro. Baga nakahatag gud diri hin sala. Nasiring gud ako na magbabag-o na gud ako. Nadiri na gud ako ma-high blood. Nadiri, ako pa naman kon nasisina. Pwede ta pa la nga nangungurog. Amo ito, pag nasisina, nakadikdik ta kigdaan. Mado, baga nag-i-exhale, inhale pa ak iton. Para la diri gud la ako makabusa gud ha ira. Magkatotoo gud la. It ira mga kuan, it ira ngani, ano, it ira ngani, ano iton tawag? It ira ngani iroy, diri iton sugad. Mahabaro iton, it iya iroy, it ira iroy. Maaram iton kon ada ak iton ngada, diri iton nagsasalagpaparay. Makadto iton didto it usa na kwarto. Didto maglilingkuro, magsugad-sugad. Ado ini nga mga bigan niya. Ado, karasa gud. Ado, ado, ado. Na-high blood ako. Niyan daw, kay mapa-BP ako midwife. Bakit ako? High blood gud ako hin duro. Piste! Ano, di tan tak ngangalasan. Kita ko nung karuyag ko, maglimpyo ako, waray banasa ni paparay, kay diri kita nahibaro kon hain ako maumpisa. Adto didto, adto didto. Diri gad ako naglilikrabo it mga hugasan, it mga nagkakalat. Diri, nahamarayat ak mata kon hain ako makita, kon hain ako makapot, kay ada mga magsasalipaparay. Kaduro la. Naduruhan. Siring pa han doktor, pagkataas tim sugar is okay, come here. Okay. Iroy. Inya iroy, yawa, biga. Natanan na nasantos, nangitawag na. Ano ba ko nadirian? Itawag karuyag iton. Niyan na kamo kadi didi, kon tapos na ako manghipig. Dida, sige, turuwad-tuwad kamo ada, turtabling-tabling kamo ada, magkalat kamo. At least tapos ko na iton ngada. Ay. Nakakasala kita. Bag-o na tuig. Waray la gihap kita magbag-o. Diri na pagsunod na tuig, diri na gud ako magsisiring. Diri hala mamay gud la it magkalmado. It importante hiton, baga nasubukan ko iton na parte na maging kalmado. Sige, hasta la adto kay na-high blood ako ha iyo na tanan.